Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Студием щылажьэр журналист Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэр. Хэхэс адыгэхэр. Тхыдэм дриплъэжу щытмэ, 1191 гъэм Адыгэ Республикэм и ӏэтащхьэм и унафэкӏэ Хэкум къэзыгъэзэжа ди лъэпкъэгъухэм, репатриантхэм, я махуэу августым и зыр ягъэлъэпӏэну ягъэбелджылауэ щытащ. Ди даӏуэгъухэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, мы ӏуэхугъуэр къыпэкӏуат апщыгъуэм Югославием и Косовэ автоном хэгъуэгум къыщыхъея зауэм кърихужьэу ди лъэпкъэгъуищэрэ ныкъуэрэм щӏигъу хэкужьым къызэрихьэжам. Абы иужькӏэ, 2003 гъэм Урысей Федерацэм и президенту тета Путин Владимир къыдигъэкӏауэ щыта, Урысей къэралыгъуэшхуэм и цӏыхуу хамэ къэралхэм щыпсэухэм хабзэм тету я адэжь хэку къагъэзэжынымкӏэ лъэкӏыныгъи хуитыныгъи къайзыт унафэм ипкъ иту, августым и зыр Хэкум къэзгъэзэжам и махуэу догъэлъапӏэр. Атӏэ псоми зэрытщӏэщи, махуэщӏыр бгъэлъапӏэ къудейкӏэ ӏуэхур зэфӏэха хъунукъым. Ноби бэлыхь куэд дыдэ зыгъэвын къызыхудэхуа ди адыгэ лъэпкъым зэман кӏэщӏкӏэ зэфӏихын хуейуэ ӏуэхугъуэшхуэ къыпэщылъщ. Ар зауэ здекӏуэкӏ Сирие къэралыгъуэм ис адыгэхэм дадэӏэпыкъуу я хэкужьым къэшэжынращ псом япэу. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, а къэралым щыпсэу адыгэхэм ди хэкушхуэм и ӏэр хуишийуэ къигъэкуэшыж къудеймэ, абы Урысейм и сэбэп къызэрыхэкӏынум зыми ауэми шэч къытетхьэкъым. Мы псалъэхэращ ди лъэпкъым и къуэ пажэхэм сыт щыгъуи жауэ зэхэпхри. Пэжу, ар иджыри къэрал тхьэмадэхэм е янэмысрэ, е зэхахыну хуэмейхэрэ? Сытми, нобэ мы ӏуэхур дэ дызэрыхуейуэ зэфӏэкӏкъым, лъэпощхьэпо куэд дыди къытпагъэувыр. Дауэ щымытами, нэхъыфӏым дыхущӏэкъуу дыпсэупхъэщи, ахэри къызэнэкӏа зэрыхъунум и кӏуэрабгъухэри зэдгъэщӏэнщ. Зи хапӏэжь къэзыгъэзэжахэм я махуэ, жэуэ ягъэувауэ щытыр къызэрыгурыӏуэр къысхуиӏуэтэну сэ зыхуэзгъэзащ Хьэбэз къуажэм дэс ди нэхъыжьыфӏ, Адыгэхэмрэ ахэм я хабзэхэмрэ жыхуиӏэ тхылъ гъэщӏэгъуэныр Шэджэс Алий дэщӏыгъуу къыдэзгъэкӏа Хьэкъун Мухьэмэд. Икӏи Мухьэмэд мыпхуэдэу ди зэпсэлъэныгъэр иригъэжьащ. Репатриант жыхуиӏэр хэкум ису даурэ хъуами икӏа хъуауэ къэзгъэзэжра репатриантыр. Урысыбзэкӏэ репатриацэ жиӏэмэ, а къэзгъэзэжам къэралым щызекӏуэ хабзэу хъуар ехьэлӏауэ хуитыныгъэкӏэ ирехъу, псэукӏэкӏи ирехъу, къэралым зыщӏигъакъуэу щытмэ. Репатриацэ жыхуиӏэр урысыбзэкӏэ къапщтэмэ. Ауэ мы ӏуэхугъуэм утепсэлъыхьын щӏэбдзэмэ-щэ, тӏэкӏу ухэӏэбэмэ, кууӏуэ мэхъу, ухэмыӏэбэуи пхужыӏэкъым. Мащӏэ мэхъу. Тӏэ мыр зы щӏыпӏэм къыщымынауэ адыгэм и дейкӏэ уи гур зыгъэпӏейтей жыхуиӏэ уи гур зыкъуз ӏуэхугъуэу щытщ. Куэд щӏакъым интернетым ауэ сихьауэ тӏэкӏу зысплъыхьу. Иджы адыгэ ӏуэхухэм, адыгэ сайтым сихьауэ, иджы абы сыщыхуэза мыпхуэдэу. Тыркум щыпсэу адыгэм тырку къабзэ къыщыхьа ди щӏыгур буту мыбы хьэ уис, жери. Ди щӏыгум хьэ ущызекӏуэрэ, жери. Мухьэмэд, псалъэ зэпызоуд. Мыр иджы зэманым къыщыхъуа? Мыр иджыщ-тӏэ адыгэ иджыри мысщ-тӏэ. Адыгэм тӏэ уигу щӏэмыхьэ хъуну ар? Игу щӏыхьауэ мыгъуэу къыщӏэкӏынт, ауэ адыгэри апхуэдизкӏэ зэрыадыгэр имыгъэгъуащэу, имыгъэкӏуэду игукӏэ апхуэдизкӏэ къабзэу адыгэти, и вакъэр зыщихри, и вакъэм щӏыгу ирилъхьауэ илъу, и лъакъуэр абы хэтт. Мыр адыгэ щӏыгу, адыгэ си хэкужьым къисха щӏыгу, уи щӏыгу сытеткъым, сэ сэ си щӏыгу сытетыж, жери жриӏауэ щыта. Иджы ар щӏыжысӏэр адыгэм Псалъэм папщӏэкӏэ лӏыщӏыгъуэ жыдоӏуэ-тӏэ. Лӏыщӏыгъуитӏ трырекӏ, щы трырекӏ, плӏы трырекӏ, адыгэр адыгэу къонэж. Иджыпсту пцӏэ нэхъ жыжьэ дыдэу Антарктидэращи, абы трагъэтӏысхьэу мыбдеж ущыпсэунэ жаӏэми, ар адыгэну. И хэкур ихъуэжа щхьэкӏэ ар мыадыгэ хъукъым. Мыдэ Советым и зэманым щыгъуэ лъэпкъ жиӏэу щыта-тӏэ. Лъэпкъыр зы бзэ яӏурылъу цӏыхухэм, зы хэку ису, итӏанэ я псэукӏэкӏэ, экономикэкӏэ зыуэ щытмэ, ар зы лъэпкъыу ибжт. Ауэ псалъэ папщӏэкӏэ зы хэку имысмэ, ар ибжыжтэкъым. Тӏэ апхуэдэ ӏуэхугъуэ Адыгейр Адыгей щӏэхъуарикӏ, Къэбэрдейр Къэбэрдей щӏэхъуарикӏ, тӏэ ар зы хэку мэхъу. Мори зы хэку, дэри дызы хэку, дэ черкес дыщӏэхъуари ара мыхъумэ, ар дэ дащӏа мыхъумэ, дэ апхуэдэу зыдбжыжкъым. Дэ псори дыадыгэу зыдобжыж. Тӏэ иджы репатриант сэ сыхуейт ди хэкуэгъуу Тырку ирехъу, Сирие ирехъу, сэ сщӏэрэ Иордан ирехъу, нэмыщӏ къэрал дэнэкӏэ адыгэ къэрал куэдым щыӏэщи, ахэр репатриант жаӏэу абы къикӏ къызэрикӏ дыдэм хуэдэу къэралым ибжу, апхуэдэ хабзэ щыӏэу, ахэр хуеймэ къэкӏуэжу и хэкум дей щыпсэункӏэ хуитыныгъэ яӏэу щытамэ, сэ апхуэдэу сыхуейт, сфӏэфӏыпэу сыхуейт. Ауэ мис хасэм дей газетым тетщ Адыгэ Хасэ. Шэрджэс Мухьэмэд жеӏэри къэралыр парэкӏи къытщхьэпэкъым, зыкъытщӏигъакъуэкъым мы ӏуэхугъуэмкӏэ, мыра-мыра жери ар жери. Тӏэ дауэрэ зыкъыпщӏигъэкъуэнэ? Сэри Путин а щыжиӏам щыгъуэ Олимпиадэм и пэкӏэ сыт хуэдэ лъэпкъ хэкур зейуэ исар жоуэ щеупщӏым щыгъуэ армянхэр, тӏанэ грекхэр сымыгъуащэмэ аращ жери жиӏауэ щыта. Тӏэ сэ сыадыгэ. Сэ симыжагъуэ мыхъункӏэ ар къэнэнэкъым сыту жыпӏэмэ, ди къэрал дэ дызыщыгугъ къэралыр зезыхьэ цӏыхуу хъуам я щхьэтетым Сэ лъэпкъкӏэ мы къэралыр сисыну сыхуейщ, сопсэу, фӏыуэ солъагъу. Апхуэдэр уэ уи лӏыщхьэм щыбжиӏэкӏэ уи жагъуэ мэхъу. Итӏанэ абы къикӏыр сыт? Адыгэр абы и дейкӏэ мы хэкум щыщу ибжкъым икӏи щыщауэ ибжкъым. Щыщу имыбжыр иджыри удэкӏуэтэн. Ауэ мы хэкум щыщауэ ибжкъым. Щыщауэ ибжатэмэ, апхуэдэу жиӏэнэтэкъым. Тӏанэ сэ ар си жагъуэ хъури-щэ? Тӏэ тхыдэм и гъащӏэм Ищхъэрэ Къухьэпӏэ Кавказ жыхуиӏэр, ар адыгэм и хэкущ. Нэмыщӏ зыри искъым абы. Шэшэни абы къекӏуалӏэкъым, Ингуши, Дагъыстани. Ар зейр адыгэ. Сыт щыгъуи и гъащӏэм и лъэ адыгэ жыхуиӏэр мыдэ адыгэр адыгэ щыхъуар иныкъуэм лӏыщӏыгъуэ епщыкӏуханэ, иныкъуэм епщыкӏубланэ. Адыгэбзэр къызэрыхъурэ илъэс миних мэхъу. Ар наукэм игъэбелджылауэ щытщ. Бзэхэр щызэхэкӏар шэшэныбзэ, дагъыстаныбзэ, адыгэбзэ, хьэтыбзэ. Дэ хьэтым и бзэм дыкъыщыхэкӏар илъэс минихкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Абы къикӏыр сыт? Илъэс миних хъуауэ адыгэр дунейм тетщ. Ар лъэпкъыжь дыдэхэм ящыщщ. Бзэр ихъума, и хэкур ихъума, и щӏыгу зытесам мащӏэ дыдэ къытенэжа пэтми, иджыри дытесщ. Ауэ апхуэдэ дауэрэ хъуми, дэнэкӏэ щыӏэ адыгэри, сэ гукӏи псэкӏи ар зэрыадыгэр сфӏэфӏщ, сыхуейщ, зэрылъагъуну сыхуей, я хэку ягъуэтыжамэ сфӏэфӏт. Мы Къэбэрдеймкӏэ нэхъыбаӏуэ къокӏуэж, Адыгеймкӏэ псалъэм папщӏэ мис мы Сирием зауэ къежьам щхьэкӏэ, гузэвэгъуэ зэрыхэхуам щхьэкӏэ, Адыгеймкӏэ зыгуэрхэр къокӏуэж, ари ерагъ мыгъуэ. Мыдэ ди дей унагъуэ зытӏущ къокӏуэжри, тэрэзу тыншу щыпсэухэкъым, щыпсэуфхэкъым. Дэри гудзакъэ диӏэу къыщӏэкӏынкъым, къыдгурыӏуэу къыщӏэкӏынкъым абы я гугъуехьыр, абы я гуузыр. Зыщӏэдгъэкъуэфкъым дэрикӏ тэрэзу. Мыдэ псалъэм папщӏэкӏэ хасэм къэралыр зыкъытщӏигъакъуэм, жери Мухьэмэд, жери Мухьэмэд, япэ щӏыкӏэ уэ ахэм защӏэгъакъуэ, къэралым зыкъыпщӏигъэкъуэн ипэкӏэ. Сэ хасэр къыщежьэм щыщӏэдзауэ и курыкупсэм сыхэтурэ дыкъэкӏуа. Хасэр сэркӏэ хамэ зэгухьэныгъэу щыткъым, ауэ псалъэкӏэ жыпӏэм и мызакъуэу ӏуэху гуэри блэжьын хуей. Итӏанэ урысым дауэрэ зэрыжиӏэр, бжэм утетӏыркъэмэ узэхахынщ, ауэ утемытӏыркъэмэ узэхахынэкъым. Утетӏыркъэн хуей, иджы щыӏэ дэ ди хасэр тетӏыркъэнэкъым, машинэхэр тетӏыркъэн. Сыту жыпӏэмэ, дэ дызэрыс къэралым, Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд жеӏэ-тӏэ, интернетым зэритыр, хасэр. Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд а ӏуэхумкӏэ къопсалъэри, тӏэ дэ къэралым дыдэмылажьэ хъунэкъым, къэралым жиӏэр дымыщӏэ хъунэкъым. Атӏэ къэралым жиӏэр щӏэ. Ауэ иджыпсту адыгэ хамэ къэрал исхэр ар къидгъэхьэнэкъым, ар дэдейкъым жиӏэмэ, ар хуомыдэ. Хьэуэ, ар мис, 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 мыр мыра, мыр мыра, тхыдэм зэрыхэтыр мыра жиӏэурэ жеӏэф. Ар щыжумыӏэфкӏэ, апщыгъуэкӏэ хасэ жоуэ ущӏызэхыхьэн щыӏэкъым. Сэ ара сызэрегупсысыр. Ауэ япэрей хасэмрэ иджырэ шумрэ лъэсымрэ хуэдэ. Япэ зыхуейр жаӏэфт. Партыр ткӏийуэ щыщытам зыхуейр жаӏэфт, я гум илъыр жаӏэфт. Итӏанэ адыгэхэм я гур нэхъ ӏэтауэ щытт, хасэм иригъэӏэтт. Мес Дерхэ щыгъуэ Черкесск утыку щихьам щыгъуэ, махуэ къэс минипщӏым нэс ихьэурэ мазихкӏэ ита. Дуней хъурейм зы лъэпкъ апхуэдэ хузэфӏэкӏакъым. Дэ адыгэр хэкӏуэдэжа? Хэкӏуэдэжакъым. Адыгэм я гур зы щӏыпӏи кӏуакъым. Ди къуэш, ди мыс ди гъунэгъу къэрэшейхэр, ахэри утыку ихьати, тхьэмахуэ нэхъ итыфауэ щытакъым. Митинг кӏэ зимыӏэ едгъэкӏуэкӏыну жари къихьэри, тхьэмахуэ нэхъ итыфакъым. Адыгэхэр щӏитар Дерхэ щхьэкӏэ итауэ щӏитар езым я щхьэра щӏитар. Я щхьэр фӏыуэ ялъагъужти. Ягу темыхуэу Нтӏэ ара? зэкъуэува Ар зыхузэфӏэкӏын лъэпкъ сэ тхыдэкӏи сыткӏи срихьэлӏакъым. Мамыру, зауэ-бани хэмыхьу, дэ ди ӏуэхур мыра, дызыхуейр мыра, ар жаӏэу апхуэдэу илъэс ныкъуэкӏэ итыфа сэ срихьэлӏакъым. Ауэ а репатриант псалъэр зыгъэпэжын хабзэ Тхьэм ди къэралым дей къищтауэ дигъэлъагъу, абы зэи псори къэкӏуэжын жоуэ ущыгугъ хъунэкъым, ауэ къэкӏуэжыну зыхуей. Зигу илъу. Зигу илъу сыхуей жызыӏэр къигъэкӏуэжу хуит ищӏу, мис апхуэдэ хабзэ къащтауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Сэ мыдежым Хьэгъундыкъуей дей зы унагъуэм, Хьэбэз дей зы унагъуэ апхуэдэу дэсхэм дыкӏуауэ щыта, тлъагъун дащӏэупщӏэн жытӏэри. Гугъу йохьхэ, шэч лъэпкъ хэмылъу гугъу йохьхэ, ауэ дауэрэ защӏэбгъэкъуэн цӏыху. ӏуэхур хьэлъэщ, махуэ абы щиӏэкӏэ, мыр репатриантым и махуэ жоуэ щыткӏэ, а махуэм ауэ мыпхуэдэ махуэ тщӏащи, абыкӏэ зэфӏэкӏа жоуэ щымыту, къэралым псалъэм папщӏэ адыгэм и закъуэкъым абы къихьэжыну хуейуэ ӏэджи щыӏэ, урыси щыӏэ, куэдыкӏейуэ къихьэжыну хуейуэ къимыхьэжыфхэу. Сэ сщӏэрэ нэмыщӏ лъэпкъ ӏэджи щыӏэхэ. Ахэр псоми хабзэ тэрэз ди къэралым дей хабзэхэр къэзыщтэм къащтауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Сэ ара жысӏэфынур. Тхьэ уигъэпсэу, Мухьэмэд, узэщӏагъэнам емылъытауэ, уи гухэлъхэмкӏэ укъыддэгуэшэну укъызэрытхуэзам, зэман къызэрытхуэбгъуэтам щхьэкӏэ. Ди дэӏуэгъухэм нэтыным и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, зи хапӏэжь къэзыгъэзэжахэм я махуэ жоуэ ягъэувауэ щытыр къызэрыгурыӏуэр къысхуэзыӏуэтар Хьэбэз къуажэдэс ди нэхъыжьыфӏ, Адыгэхэмрэ ахэм я хабзэхэмрэ жыхуиӏэ тхылъ телъыджэр, гъэщӏэгъуэныр Шэрджэс Алий дэщӏыгъуу дунейм къытезыгъэхьа Хьэкъун Мухьэмэдщ. Лъэпкъым ди щхьэ ӏуэху дэ зедмыхуэжмэ, къэрал унафэщӏхэм жаӏэм дажьэдэплъыхьу дыщысмэ, зэрытщӏэщи, зэи ди пхъэ къикӏынукъым. Сыт хуэдэ унафэщӏым зыхуэдмыгъэзами, сыт дымылэжьами, адыгэ лъэпкъым и ӏуэхур къызэрыдэтхынум дыхущӏэкъупхъэщ. Дэ адрейхэм нэхърэ дынэхъыфӏу жытӏэкъым икӏи жытӏакъым, ауэ хэутэни зедгъэщӏ хъунукъым. Атӏэ дахэ цӏыкӏуу псоми дадэлэжьапхъэщ. Нобэ дызытепсэлъыхьамкӏэ дгъэзэжынщи, дэнэ хамэ къэрал щыпсэу адыгэми къигъэзэжыну сэ схужыӏэнукъым, ауэ си адэжь хэкужь сыкӏуэжынщ жызыӏэм пэрыуэгъу къыхуэхъун къэрал унафэ щымыӏэжу хъуным сыщӏохъуэпс. Лъэпкъыр дызэрыгъуэтыжамэ, дызэрыубыдыжамэ, ар хуабжьу фӏы дыдэ хъунут. Зауэм кърихужьэу къытхуэкӏуэжа унагъуэхэри гугъу ехьу зэрыпсэури долъагъу, ахэри дэӏэпыкъуныгъэншэ тщӏы хъунукъым. Ауэрэщ цӏыхухэр къызэрызэрыгъуэтыжри, зэрызэрыубыдыжри. Иджыри зэ къытызогъэзэжри, ди къэрал унафэщӏхэм къэзыгъэзэжыну хуейхэм яхуэгъэзауэ хабзэ тэмэм къащтауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Ди адыгэ лъэпкъ закъуэракъым апхуэдэхэр зиӏэр, къызжиӏащ Мухьэмэд сыкъыщыбгъэдэкӏыжым щыгъуэ. Щикъухьащ адыгэр къэрал куэдым. Яфыщӏащ жыг уардэр щысхь имыӏэу. Нэхъ къащтат лъэпкъ куэдыр дэ къытхуэкӏуэм. Бзэи хабзи псори хэкӏуэдэжу. Зы зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжым, щӏы ӏэмыщӏэр и хъуржыным илъу, ибгынат хэкужьыр ди нэхъыжьым, пичми и гур, лъагъуныгъэр изу. къыщоӏурэ, пшыналъэ дахэри си деж къоӏус. Къысхуобзэрабзэри си гум зыдещӏ, лъэпкъым и тхыдэри хабзэри къафэм къыхощ. Толъкъун хъыринэурэ макъамэр йощӏэрэ, си щӏылъэ-анэми сыногупсыс. Сынодэхащӏэури сыпхуогумэщӏ, фӏылъагъуныгъэми уэрэдыр сэ сегъэуэс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр узигухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Уэсыр къытелъми бгым пшэ ӏэрамэурэ сэ ӏуащхьэмахуэ къызохуэбэкӏ. Щыгур мылылъэми лъэр нызохус, адрыщӏ сэламри лъапӏэурэ лъэпкъым изох. Сэр щыпхуэзэшкӏэрэ уэ узиплъапӏэурэ пшагъуэр токӏуэтри дыгъэр къыкъуокӏ. Жэщкӏэрэ мазэри вагъуэм хосыр, си лъагъуныгъэри гущӏэм хамэщӏ къыщызох. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр узигухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си деж къыщепс. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Фӏыуэ слъагъу лъахэурэ адэ щӏыналъэм си гур ныпхуеӏэурэ си гъащӏэр сохь. Адыгэ хасэу лъэпкъым и лӏыкӏуэм псэхэр зэпищӏэурэ си гугъэр къысхуегъэна. Жэнэт къысщыхъурэ дуней дахащэмэ, дыгъэри мазэри къысхуещӏыр тыхь. Зы насып вагъуи сэ къысхудокӏуэ, гурыщӏэ къабзэми и фӏыгъуэ сэ согъэунэху. Си псэм щызгъафӏэурэ мы си гум хэлъ, дыгъэ нэбзийурэ мы щӏыгум щепс. Уэ си лъэпкъ щыпкъэр си псэм ухэлъщ, уэ дыгъэпс гуапэурэ си гум и къуэпс. Ди дэгъу лъапӏэхэ, программэ зэлъэщӏэдгъэхьэным зэман къытхуэнащи, хэхэсхэм яхуэгъэза усэ зыбжанэ фи пащхьэ идолъхьэ. Псом япэу зэхэфхынур зыгъэза Псом япэу зэхэфхынур зыгъэзащӏэр адыгэ лъэпкъым къытхэкӏа актёр гъуэзэджэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ ӏуэхузехьэ, Абхъазым и цӏыхубэ артист Акъ Мухьэрбэчщ. Аращи, дутӏыпщ макъыщтэр. Нэхущ Мухьэмэд, хэхэсу псэухэр. Бэлыхь пшэчахэм уи плӏэр хуэбухуакъым. Уэ къыптегушхуэм пщигъуэтыжт удын. Щыхьэткъэ бгыжьхэр ахэм ялъэгъуакъым лъэгуажьэмыщхьэу щиува. Упагэщ инхэм зупщытыфу, ар щӏыжиӏэгъар ди Бетӏал, уесати щӏыхьыр лъагэу пхъумэжыфу, гынымэр кӏэрыкӏакъым уи къэптал. Уэ уи лъы ягъажэу генералхэм щагъэтхытхам и щӏыфэр хы фӏыцӏэжь пщы абгъуэ Бытырбыху деж щекӏуэкӏ балхэм щаӏэт и щӏыхь жандарм пащтыхь ныкъуэжь. Лыуз зимыӏэр ахэм дежкӏэ хахуэт, псэ хезыгъэжхэр ахэм дежкӏэ лӏыфӏт, сабий дияхэр Псыжь и псыхьэлъахуэу бгъэш гъыбзэм щӏэт макъамэр лъыбэхъейт. Уегупсысащ абдежым, докӏуэдыпэр, сыт тщӏэнур, дыкъинай ӏуэ нэщӏ утыку? Щам щӏыгум, Щам щӏыгум, пӏэжьэжьащ молэм и ӏупэр, Алыхьым хуэдгъэзэнкъым ди щӏыбыку. Апщыгъуэм гуауэ хэкум уикӏыжакӏэт. Къыхэпхри я нэхъыкӏэр гъуэгуу хъуам, узыхуэкӏуам и жьантӏэр нэщхьэнакӏэт, и мазэ ныкъуэр ещхьт сэ бгъурыщӏам. Къэнакъым а лъэбакъуэр лъэужьыншэу, ар ноби щӏэблэм нэпскӏэ епшыныж. Мы гъащӏэм дыхалъхуати насыпыншэу. Намыгъэсыфу гъыбзэр заущэхуж. Дунейр чэзущ, жаӏакъым ауэ сытми. Зыр бгыщхьэм докӏ, къоцӏэнтхъуэхыж адрейр. Уэ хамэ щӏыгу ущыхэхэсу щытми, зэгуэр хъужынщ къуршыщхьэ уи дунейр. ӏуащхьэмахуэ уэсу телъым, жэщми махуэми нэпсыр щӏож. Щӏым и бынхэр щикъухьащи, магъыр ар имыщӏэу еш. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр дымылъагъуурэ долӏэж. Дынэшэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. ӏуащхьэмахуэ дымылъагъуми, я нэхъ дахэу щӏэтщ ди нэгу. Хамэ щӏыпӏэм дыщыпсэуми, дрогушхуэ ар ди хэкущ. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр дымылъагъуурэ долӏэж. Дынэшэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. Ди анэ дахэу ди хэкужьыр, ди нэхъыжьхэр димыӏэж. Хамэ щӏыпӏэм дыкъыумынэу, дурибын къэдынэшэж. Сыт ди лажьэр ди хэкужьыр дымылъагъуурэ долӏэж. Дынэшэж уи деж нэхъ псынщӏэу, адэжь лъахэу Къэбэрдей. Ди анэ дахэу ди хэкужьыр, ди нэхъыжьхэр димыӏэж. Хамэ щӏыпӏэм дыкъыумынэу, дурибын къэдынэшэж. Дынэшэж уи деж. Хуейщ нэхъ псынщӏэу адэжь лъахэу Къэбэрдей. Цемэз, хуитщ. Ирепщэдджыжь нэмэз сэ услъэгъуащ япэу. Си фӏэхъусыр узох Цемэз, усщӏауэ уэ зэрыплъапӏэ. Ди кхъухьышхуэр къебэ-небэу Ахын тетми сфӏэмыӏуэху, къэӏу пэтыху толъкъун макъыбэу си гупсысэр сфӏэмыущэху. Арщи, ей кхъухьтедзапӏэжьу ес си хабзэр зэтезыбзэ, сэ къызжепӏэт упӏэщӏэжу ди адыгэм и пэж гъыбзэ. Къызжепӏат леягъэ ину адыгэм къращӏар плъэгъуар, уощӏэж я дзэпщыжь къиину си лъэпкъ псым хэзыкӏутар. Кхъухь гъуанэжь адыгэ изу Ахын техьэт, щӏэтӏысыкӏт, яукӏ цӏыхухэр я нэ плъызу, псы гущӏыӏуми хьэдэр тезт. Уэрат Цемэз нэхъ хуэщыгъуэу мы хы ӏуфэм нэхъ ӏутар, хы толъкъунхэр хьэдэ лъагъуэу лъэпкъпсо фэеплъ яхуэхъуар. Ди хэку хы ӏуфэр, месыр, мес ди хэку хы ӏуфэр, зи фэр фэфӏабзэу гуапэр, зи щыгур уафэм и плъыфэу адыгэ щӏыгъунэ лъапӏэр. Си гур щызу жыжьэрыплъэм соплъэр, си лъэхэр мыувыӏэжу къафэу, толъкъуну слъагъури нащхъуэу, уафэри лыдыжрэ къащхъуэу. Си гур зэфӏонэ къощабэ, сэ сыздытетым кхъухьышхуэм, къыстохьэ тхыдэм и сабэр, сыхуощыгъуэ ди лъэпкъ тхыдэшхуэм. Адрыщӏ адыгэм деж. Блэкӏам сынэмыплъысми къызгуроӏуэр, ди адэжьхэм хэкур динкъым щӏабгынар. Къыщыхутакъым хамэ хэку мылъку щӏэкъуу, зы лъэпкъ и жьауэ лъыхъуэу емыжьа. Щхьэусыгъуэщӏэ къэхъуам къыхуагъуэтри, а тхыдэ нэпцӏыр лъэпкъым хуатхыжащ. Зыщ пэжыр, хэкум псэкӏэ щӏэтэфами, щӏэмытэу щӏыхькӏэ лъэпкъ хэкуншэ хъуащ. Къызгурымыӏуэу пхуэсщӏу сэ гукъанэ, жэуап имыӏэу си гум хьэлъэу илъщ. Псэм япэ ищу щыта ди хэку-анэр, уи мылъкум икӏыу, схуэмыгъэхъу си фӏэщ. Къэкӏуэж, блэкӏа гукъутэм уэ фӏэлӏыкӏи, къэкӏуэнум и хьэтыркӏэ къэгъэзэж. Хьэжрэт адыгэм и зы лӏыгъэ ласкӏэ къыздэщти уи хэкужьым къекӏуэлӏэж. Тыншыгъуэр уэ къэгъани адрыщӏым, уи ӏуэху зехьэкӏэ хабзэр къыздэхьыж, умыщӏэу еш щӏыж лъапсэ мыдрыщӏым, уи быным адыгэбзэр егъэщӏэж. Армырмэ, дэ къытпэплъэр тӏуми жагъуэщ, хы щӏыбым щыӏэр яхошыпсыхьыж, мыбы урысей ӏэщэм и пщэ кӏуауэ, урысей фадэм ди нэмысыр тӏэщӏехыж. Ди лъэпкъыр хейщ, къэнари, икӏыжари, кӏуэдари нобэ дгъеижын дыхуитщ. Фхъумащ фэ ди Тхьэр, дэ тхъумащ ди щӏыгур, зэгуэпх мыхъуну зыр адрейм къыхуэтщ. Фэ федэӏуащ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит. Сыхьэт пщыкӏублым Москва федэӏу.